Aku Hana, jadi kamu sedang menonton video aku. Video kali ini aku akan mengunboxing kado pemberian dari teman-teman aku yang belum sempat aku buka. Bagian udah aku buka dan udah aku pakai, jadi ini kelihatannya sedikit. So langsung aja ya. Yang pertama, ini dari siapa ya? Ini isinya itu, oh ini dari saudara suamiku. Ini gendongan warna oranye dan biru, karena mungkin tahu aku tipe orang yang sukanya warna biru. Ini dari siapa ya? Tetangga. Oh, baju. Ini sama, baju juga warna biru. Kebetulan tahu lagi kalau aku tuh sukanya warna biru langit. Sama juga ini warna hijau, baju lumayan, ada stok baju banyak. Terus ini dari saudaranya suamiku juga. Waktu itu nengokin. Baju juga aku buka. Apakah ini baju baby atau baju 1 tahun? Baju 1 tahun kali ya ini ya. Ini juga sama. Ini apa ya? Ini celana panjang dari teman-teman. Makasih teman-temanku. Kalau ini apa sih? Ini apa? Oh, ini kayaknya jumper ya. Oh iya, jumper baby. Selanjutnya ini memang ini udah kelihatan ya, gantungan warna merah api. Lanjut lagi, ini Body Shop baby warna pink. Terus ini Crown Baby Care dari teman-teman dari Kajul, Husnul dan kawan-kawan. Ini bang, kalau ini udah aku buka sebagian. Ada satu ucapan, ada kata-kata mutiaranya. Assalamualaikum baby. Selamat datang dunia, semoga kamu menjadi anak baik, jadi kebanggaan keluarga, sehat selalu anak aku. From kakak Upi Caem. Maaf kalau kadonya kurang bagus kok, kepake ini. Maklum tahu sendiri, ini aja malak pacarnya Ems. Semoga bermanfaat dan suka. I love you tuh Tante Supi, makasih. Terus ini dibungkus kado princess, padahal anak aku baby Jian itu cowok, tapi nggak apa-apa, nggak mengurangi hadiahnya. Makasih, ini kayaknya dari Tante Atin deh. Tante Atin, makasih ya Tante. Apa ini? Oh, gendongan baby Scott warna krem apa coklat nih. Ini body soap sweet salt dari Tante Alfia. Terima kasih Tante Alfia, barengan sama tadi yang bedak yang warna pink itu. Bermanfaat banget karena emaknya nggak usah belanja untuk 2-3 bulan ke depan. Ini benar-benar bermanfaat banget. Ini baby safe dari Cici Yunce, Yunita Lunardi NLG. Jian Harpan, congratulations. Apa ini ya, selamat ya untuk baby Jian. Ini makan yang buat empasi dari temen aku. Ini barengannya sama yang mana ya tadi, pokoknya satu kado besar begitu barengannya teman-teman kampus aku. Makasih ya gengs. Ini gendongan sama baby mereknya apa, baby Scott juga yang tadi, tapi ini warnanya warna merah lucu, merah navy. Makasih Teteh Ana, saudaranya suami aku dari Karawang. Terus ini
lumayan besar, udah aku intip, aku tahu ini isinya. Ini isinya itu baby walker. Ada yang nyaranin sih sebenarnya dokter nggak boleh ya jadi pakai baby walker, tapi aku seneng-seneng aja dikasih. Terima kasih teman-teman kantorku NLG kadonya. Kasih ya teman-temanku yang ngasih semua kado ini, dan yang ngasih kado yang udah aku buka nggak muncul di video ini. Sorry ya, soalnya sebagian udah aku pakai. Buat yang nonton video ini, terima kasih. Jika tidak penting, abaikan. Kalau misalkan sedikit berguna untuk referensi kado ke teman-temannya, tolong di like. Oke, see you.